Horas bangsa Batak, semakin hari semakin aneh perlakuan orang Batak dalam menghargai adat budaya Batak. Ada yang kami lihat di beberapa konten atau informasi pernikahan adat Batak, Hahadoli dan Anggiburu. Sementara Hahadoli sudah memiliki anak dari istrinya yang meninggal. Kemudian Anggiburu juga memiliki anak dari Amatana Naungjumolo Dialatuhata. Ada dua versi pemahaman dan pengertian dan perdebatan yang kami lihat di sosmed dan juga filosofi yang seakan-akan bisa dilangkahi oleh karena cinta dan kasih. Supaya tidak gagal paham, tonton terus video ini sampai selesai dan kami akan jelaskan pandangan kami dari filosofi adat. Sekali lagi kami katakan pandangan kami dari sisi filosofi adat. Molo Namarhamarangi satu pinoparna piga sudut pe tong dohoti. Alana sisada tulang do nasida, sisada bona tulang nasida, do sisada tulang robot, nang songoni sisada bonaniari. Opat sudut tugijang sada do Namarhamarangi. Molo nababalu sada halak Batak boy do manguli boy. Molo inatani halak Batak molo dung mabalu boy do muli boy. Alai molo dialak Batak manggati tikar, manggati tikar boy do. Manang molo inatani amatai jumolo manggati paribanna gabe parsuduk bolonna boy. Suang-suang ini nang molo inata ditadikon amatana Anggidolina boydo na magatihon gabe amatane inata na babalui. Sian sisi filosofi adat. Alai molo Hahadoli tu Anggiburu dakya dope. Alaniaha hahado among do haha. Jadi moridokon dang namatian ama anggo anak syakangani na anak syakangin do gabi ama. Lapata dan nesi molo inatai babalu adong Hahadolina bahot de Hahadolina manang gabe gatini si matuana. Apalagi adong tading-tading na. Anak ni Hahadolinai majo inanguda. Tu anak ni nanguda nai majo anggi nang iwoto. Suang-suang ni nang inatai tu anak ni Hahadolina maramang do marburu. Suang-suang ni anak do buru ni inata na babalui majo abang do majo iboto. Tu anak do buru ni babatuana. Alai gabe di bahed do ala cintain na bui terpasu-pasu marhasohotan Hahadoli dohot Anggiburu. Ini jelas pelecehan adat. Dang ditulupi adat molo Hahadolina gabe membagatihon Anggidolina jala nunga dong pinopar ni Hahadolina do Anggidolina. Datung gabe magati Anggina Hahadolina tu Anggiburuna nababalu. Sada kesalahan besar don. Boy ta diskusihon. Nasodong be jol manasing be lau gabe rokapna. Cinta, kasih sayang itu kan memang dibuat. Ale unang matong
gabi majowaha masugut tubuh ninasida tu akka pinoparnai tubuh ni ahadolina do tu anggidolina rudut alani on perlakuan adat nasongonon nasopatut sitiruon jala daksi bahenonon gawe tudus-tudus pelanggaran filosofi adat don. Baik kamu komentar muna. Horas ma bangsa Batak.